Agent 5-0! Itagagayam, dengen nyo ti paggibusan, ti makalawas aserye tayo, iti drama tayo na pauluan. Agent 5-0! Tala, iruar mo atin na niya alas kung kwartam. Napumanaw kami. Di ko kaya tapatin na lang. Ay, Diyos ko, sabay ko mga mga tulong ka na kami. Sige! Ibundaris mo ang tilinaot aparador. Tapno makita ti kwarta. Ah, kakadwa! Hintayan! Ah, ngam sakpay na. Mapantay, kakadwa! Down! Ambulansya niya kapampanaw. Api nga dalugan ti pulis iti batog ti balay. Isumot laasaanan ang nagtuloy dito iti naglugan ng ataksi. Ta-traffic dito yan. At di ayan ti balay ti ayan dagiti lugan dagiti pulis. Apay! Anyat mapaspasamak dito eh. Apay, apo! Ay, madam! Ito, lalaki ang nagsunod iti balayo. Anya? Napagsul ni mamam. At isutin taray doon yung hospital. Diyos ko! Sumurutak iti hospital! Madaman amo operati katugamak. Sapay ko mata makalasat ni Nana. Agore ka. Asino ka? Sanda ka akaruba. Ang pingadda ka iti ayan ti balay mi itay. Kwa, siyak ti imbaga ni Nana amang ururay kada kayo. Idi inawagan na kayo iti cellphone. Anya? Siyak ti asawa ni Arlie. Kasta. Pangasim. Amo kun ti gagaram. Amo kun ti bagam kanyak. Yung dila mabalin asaan pa'y nga ita ti panagsarita ta. Makita mat ti sitwasyon. Wen, maawatak ma'am. Ngam kayat ko ti makipaguray iti resulta ti panakataming ni Nana. Kayat ko ama sigurado. Amalasap na ti panakabaksol na. Adakan ka. Diyos ko. Anyamat ti bagaday ti kanya. Si taranak na tangga po iti asawa na. Nagbitot no kasta ti aramidan na. Anya nga oras ti kaadda dagiti nang sirrek iti balayda? Siguro, alas 12 iti kang natrapiin, apo. Anya mo't tiga po na, nga adda kay ti balayda Mrs. Alcunis iti dayjay nga oras, ma'am. Or-oray ka sa mampat ni Ma'am Diana, sir. Adda pa iti ibagam, ma'am? Kaya't kung ibaga ka ba kayo, siya, ti asawa ni Orly at driver, da Mrs. Alcunis. Sige, apo. Dagi lang ti ibaga. Mabit lang, ma'am. At ibagayo, apo. Kaya't kayo ang makasarita iti personal. Mabalin? Sige, apo. Umayag langan dito opisina yun. Bye. Bye. Imbabanan ti telepono. Matikaw ka. Asawa ni Orly dayjay mawag. Urayak. O may lakit di dito'y dayjay. No ti oras a panagsinamikin ni Orly ti kayat mo asawan, sir. Medyo nasapapay. Alas 10 nga ta ti sardam. Okay. Apay ka di? Kayat ko lang, Ma'am. Sir, panagkunakot adayo iti atap yun ni Orly. Talaga akadwak iti rabi. Okay. Awan problema iti data, ma'am. Bye. Madlaw ka. Atapon damanan ani Orly tinang serak iti balay mi. Kadwak iti rabi. Masiguradok anaturog iti silid iti hotel a binayadan na apagturugan mi kuma. Agtintayagak pa'y amakalagip iti danda ni panlakailawan kon anagtinagkan ko na. Mariknak. Agsubsublin day gisigod ariknak kan ko na. Mariknak. Ay atagpay lang ni Orly. Nga uray amok nga addan asawa na.
Diana, iha. Agpaimbag kayo, mama. Ngam dispensarin nyo na di kay mabantayan ang kanayon dito ospital. Oray tadak, mami. Siyak timang bantay ka ni Lola. Waniha. Sorry na di ka unayan maasikaso. Maawatam ko mati makagapo, anak. Okay lang, mami. Sige, mapanakon. Bantayam ni Lola, ha? Lola, kumusta kayon? Di nakpakadanagan apo. Nalasat ko ni patay. Imbaglakid din ta saan agrabe ti panang bagsol di agtatakaw kada kayo. Grabe apok. Tanaopiraak pa yan. Nagasatak, tanalasatak pa ilaang dayjay. Saan nga ipalubos ti Diyos sa makalusot na iti managdakdakas, iti ima tilintag. Nakalasatak, tapno agpaayak asaksi kontra kadakwada. Lola. Uwan apo, uray kaskasano, adda pagilasinak kadagijayat at tao. Mailasin ko jay may sa akadwa, ginang bagsol kanyak. Asino, Lola? Ni... Mama, adagayam nalipatak adinamag kada kayo. Anya dayjay, Diana. Anya ti gagara di asawa ni Orly. Isugayam ti mangururay kanyak idinaminsan arabi. Uwan, kaya't nakaakasarita. Apay ka no? Di na imbaga. Amangan ni dayjay mat tinangikuyog iti agtatakaw iti balay. Anya? Dakkel ti gura na iti asawa na. Kat amunan ti masansan apanagkuyog mi ni Orly. Amangan no kaya't nakapagibalsan. Kat da kayon tinairamraman. Anya? Kaya't tiyo asawan, mami? Da kayo ti pagibalsan na? Gapo, iti panagapada iti asawa na? Amangan no kastaman. Sigon kini Orly, agap-apada iti asawa na. Kat saan da pa yan nga agkapkapalay. Agalwad day siya babae. Kundi singpet anak isarita kanyak. Ngam agsagana, numapanagnakak ti atap ko. Kastagayan. Uwan, sir. Isama ka mo kayo lang nga namang kita iti amin. Agsisilpo ti kaso nana. Adda pa kay naigan ti pan nakasirek ti balayo. Iti pan nakapapatay day di anak yo. Na dagkibaltang tatap ko. Anya? Dispensarin nyo no naginad ti pan nagnat investigasyon. Ngam di kay madanagan. Sir. Siyak nga mintay tao. Adi aggaraw iti dinadarasodos. Kayat ko asyerto wenno sigurado adagos ti panagan ti iwayat kong addang. Ala, makamu kayo lakuman. Wala na. Kat agpaimbag kayo. Iti kasta, makaumay kayo adagos iti presinto. Iti kanito amaripot minti kriminal. Ida matlamamgan nga umay agsuksukimat iti balay. Anya pa'y lating maalad ang ebidensya dito. Kat awan matan. Wah, ni Orly ti suspect ni Agent 540. Ngam aging gayta. Awan pa'y ti ebidensya kontra kan ko na. Iso akas lamamati akmatan nga awan ti amo ni Orly tinapasamak. Agyaman kami, Mrs. Alcones. Papan kami. Nasukimat siya aminan apasat ti balay? When? Adda ka din naalayo nga ebidensya kontra iti prime suspect iti kaso da iti asawa? Maamuan yun to, Mrs. Alcones. Ayabanda kayo tulangan, edi opisina. Sige, Mrs. Agyaman kami. Men! Papantayon! Agyaman ang kasimmangpot kamatla. Kaya Leona. Danga. Dahil talaki na ampang mo ti uray mo kanyak. Nagdakasak iti panagkitkitam. Ngamdakdakas kamay. Aguray ka man. Namuha ka napan kay balay ti posko. Anya tinaramit mo, Jay. Naamuam?
Asino tinakaamuam? Basta namuak. Day tamat ket tiga puna ang nagawid ak tabalagan ka. Damdamagak no asino tinakaamuam anapanak ijay. Basta namuak. Amangan no si kapay ti kadwa dagiti nang serak iti balay ti bosko. Anya? Bilibak iti kinasariwawak ti otak mo, oy. Talaga bilibak iti kinasirib mo. Anya ti bagbagam aki nasirib. Amok! Awan tinangibagakan ka iti kaaddak iti balayda Mrs. Alcones. Iti rabi apan nakasarak iti balayda. Ngam ammom nga addak ijay. Gaputa addak kamat ijay. Anya kinanam. No anya tinangag mo nga imbagak. Tiyakon ulitan. Takan. Nita. Hoy! Papanam! Awan bibiyag mo! Tidang ang lapdak ti asawak iti sa di naman apapanan na. Makarwarak matlagin dito ospital, apo. Lola. Urayin ta ko man ni Mami. Taibagana, adwa kami ang mangirwarkan ka dito eh. Ngam saanan, di sila kid di daychay. Wendy, makumikom man na niti negosyo. Saan ang negosyo? Makumikom iji lover na. Apo. Nasakit tinakam ko. Di pa ila na sulusulbar ti kaso, iti ipapatay day di dani. Ngam suksukatan nan. Masurunak kan ni Mami. Oh, daytoy ti sakada yu iti gasolina ti truck. I-deliver yu aminan nga order. Tadya ito lang ang agsinger ti aramidan tayo inton sumarunungal daw. Uwan, ma'am. Ma'am Diana, kabaalanda nga tanga i-deliver amin nga order itang agmalam? Kabalanda. Iso na lang. Adda nga taag overtime. Talaga nga da overtime iti daytoy, madam. Iso sigurado manan ti mainayon iti sweldo me. Ala, mapan kayon. Ha? Ma'am Diana, pulis dagiti simbra kiti opisina. Ne, damot agent 540. Sir, anya ti maipay me kada kayo? Ala, makamu ko yung kinkwara. Sir? Maya, estado ba? Mika. Apay, sir! Anya ti basol ko? Di tagpusasan! Sir, apay. Ma'am Diana, awan basol ko! Dahito iti warrant of arrest. Para iti pan nag-arrestar templado, Mrs. Alcones. Ala, Magnaka, intayan. awan basol ko. Diyak amo ti pagpagayo. Sige, sumurot kang kada kami. Awan basol ko! Lola, kabaalam tag biyahe? Ang taksitan? Oh, apoy, apo, papananta. Adawag ni Agent 540. No, kabaalam ka no? Mapantay iji presinto. Kabailak, apok. Alain ka nga rin nagpara iti taksi. Sumaruno ako na rumwar. Wan, Lola. Ma'am Diana, apoy nga tangay na restarda ni Orly. Tsaka mo. Awan atagom ang makagapo? Idi daw mo. Iso timbaga the agent 540 anang patay iti day di asawak. Ngam awan tinakitak nga ebidensya kontra kini Orly. Ma'am Diana. Ngam para makita. Iso aso maruno tayo di presinto. Kayat ko ama-amuan no anya ti mapaspasamak. Tinapod no na, ma'am. Amok nga do matidimon amo na aramidan tagit investigador. Anya, pag ko na am itikas na, Fina, di mo ibaga nga ad-ado pa iti amom ngam siya. Kwa, pasaray awagan nak na Agent 540. Damdamagan na no, sa dino ti ayan ni Orly. Anya, Kat sikon iti atap ko, at nakontakta iti asawa ni Orly. no kasta. Ala, di mo unay partakan ti agpataray manang Diana. Ang mga lumaydong parmutoy kotse. Kayat ko ti makadanon adakos ijay presinto. Ayok ka!
asawa ng Diana. Jaklain pagarot. Si kamat gayam ti kriminal! Nagpasit ebidensya na kay tudo iti kriminal. Kan iti nangidaulo iti pan nakasirek ti balayo. Adandani nakatayan met ti katugangan. Mrs. Alcones. Iso daytay. Tutik? Saan nga umdas na ita pamanak kontra kanyak? Aglimak kapailaan! Iso ti kriminal. Siyak amis mo ti makapanaknak. Sika nga asawa na? Juan, asawak ni Oli. Ngam na umakon. Kriminal dayta. Siyak ti tumakder nga star witness iti inaramid na akrimen. Titan gagayem tinaggibusan, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Nagparangan, nagiti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Lady Astudillo Aquino, Junar Ributaso, Isagani Bulyeser, ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.